jua e ofa fangia le rofa siri siri le moa fia faro no tu ai pi ras puru amau number 1 Ole tibula wanti ole tui pi le vai ngole fio le wa to tasi am le afa minuti on ta le ole tula valu to tu am le nga fa wa ole tui pi on le foi ta tu fa se le lunga in le vai ngole fiafi
o le afia nei o le sapati pa o le tua e manatu ia na wa mo se fa sin nga malo si fa le nganga pio na ye fo i ni upu na la wina fa malo sia we la fa nga lwenga te tofia le li e le ia sapati a o le tali tulunga fo i male fa mo maulong ia wa mo se fa malo sia ina ua tatou mo le mawina ni tala fa le nganga sa ye ni fa tidonga le sapati pe ona tatou mo le mawina i falesa mai kale sia titas i le tatou toi fa manatu ai o le mali o le tatou li fa ola mo le toi tu na manu malo ya i mai le oti mo le tunga mau ya manatu le ya wa tai fa pena le tatou tunu wa toa wa le ngata o sa mo nei ai fa pena fo i la to o la no pia i son staffa i tu e fio nei kero pe o lo fa pena on au ona ma tu mo pelo la to mana tu ma fo nga fa anke di siano ya o le tu a si ese o le tu la va ia le sa ia fa ia le tongi sala ma le tongi ola mo ta to sala ya to la mai le lo na lo pele tu tas pe mo le to langa tu tas le ai se iso tanto e ma fai ona ia fa ia le to langa ia langa ma wala lo mo le sofa ma lo le tatu li o Yesu Kiriso o te o folofa ma o fa feilo ia tu ile nei vai le fiafi e le tatu proclame masani o alofa anga ia mai se ia ona ia tatu pese mo le manao e tatu te moli ia tuai o tatu lo fanga ia ina tu umalava o le tatu tinu o lo fa fo mai mai se o le moli o inai o to alofa anga mo na yo to ainga o pese foi ia wa fa saunga ia makako koe ma fo le muange ia ile ta u ria so u fa manatu e sa mo matanga te kelisiano le langi o lea u o le i te tala ta tu leina pe ma sinai o le o mai le fa silanga na o mawaina le ta tu le jol fa silanga le na po o le tai nei le na mai se pe po fa mtalanga mai le pulenga marsianga fa le tise te lo le sa fonga na to le sunga ya tu pai o le ua fa le nga ina nei le tanto le tise fa soa pe o na tatu ye mo le lua ya so o tonai ua fa pe mai le IPC po o le marsianga fa le tise ua nga fatia ya ma ua ma fai on fa so le tanto le tise ina wa mai on fa piina a tātou wafi wha leo wha vai teimi lea na taunu mai inai vai aso tonight tala fia na mo tātou uma mai seo i la tōru mo tū pōlu o le teise wha soa lea sei ai e na o le mo tū pōlu lea na fia ma o lea fuanga fōina na sa fufonga lo i ai ma pāsia ina ua malele la na fionga i la mamalu le malo tū tasio Samoa e pāsia ai le tātou polo inga mo wha lave matuia po wha lave whafu sei le NEOC po le State of Emergency. Ai e uia o le ua mai a ia le tātou ua mai le whasirilanga lo ia mai le pulenga ma le sianga whaetise. Ai o lo talia pea se whaiunga le tātou malo i le tūlanga o lo ta oto iai i le tātou polo inga o whalavlave tupu whafu sei po whalavlave matu ia le state of emergency o le ala lea e whaawa tuai pea le tautua mle unanga luas wut whai tūla ala le tātou ala leo le tue pio le sifu whonga o Samoa o mwhai ai o na longa pui li peo lo tau pa ia ma lo tau mamalu ai wha malo le lavo pale ma lo le unsai ma lo fo i le tāpua i ma le te talo e le i o le memonia ia ma lo si talo le tatu tenu le o fenga luenga te tofi le tua sa whaano no manu au wale fenga yo le tatu tenu ma le tūlanga o le whemomo wa i o le tise au telo foi sa tatu te talo whatasi te talo lavalea ina ia manu pui puia i la tau sa ngā lulue a meise lava o li i matamaitai o tamali o le tenu na whenga i male tau whainga o le toe whaafuisi o le tise ina ia o atu le tise i utomo tamalawa pe o le tau whaasoa ai ina i vai asa o tuanai o le whaafutei fo i le tua o na olona ngalilei o lo au mai e pele la male suavai wa o peo o afoi o sources ia
o fale natura le ai fa lango ma fa mo ai ia nga luenga le tangata ia male pulenga o malisi anga fight tise I talo lava to you all, everyone who are watching from wherever you are watching from on our Facebook page or on the YouTube channel, or you are listening to our Radio 2AP this evening. Welcome to Lofalava Manlole Soifua. And also if you are just arrived in Samoa, the families from overseas here, Talofalava, and welcome to the beautiful Samoa. Ole tolu minute o te ai nei valu. Ya manatu. Ya ole se te tala tu le telefoni. O ila tau e fia mo no la tu lo fanga. Ya oni fa mo yanga fo yo le seta. Manatu le ua ye le tatu valau I lunga o le tatu le telefoni ta Lofalava. Talofa. O ia langi mama mo le seta. Ya, ke nga fo suma ka ko fa kaya le no e yo le no dia mal mangia ko ku mang malo ye chukeriso. Ya, di ia le ku ni va en ole aso. O va ai le ka mo mo. Ya, sauli. Ya, malo le soi fu. No. Yo mo le kong kalai. Ka kong ai mo ia olo makai ku mai hoia mo for mo ko ni po moni po ai si le a fa te onga so mai le wala au mal pato ia wala au ma sangi lava fa kalo fa fo yo ka kopa anga uma ia le a inga ta ngongu ia wa kal sa o pa longo ki ngong mo orang fikir ina ya oleh ko kuye tu moni awang ko fangang nif lo fa ku pa ng malaga kalau fa ma kumang ko ina nga si fa ngolong ka ko ala leo marpa ko paswa kalau fa ku mako afio ang ni awang ko dia po mo ka ulang ya wa mo mangu dia na parial kama mungkin makua se olawa se wa piko ki ya fa mangu ya tua ya ke ko kalau fa ku malawa so kama so kunga polum so ku kuila ngu usida ma iskaria so fa la ya renga ko leo sema wa fanga lom fayong fa ko mai ya kalau fa ku ya ingo kinga kom ya ile balu ya mas paling kuis wa maka kulama ya kupa o wa ya ole ka do ya ole ya kunga se yo onga kau sa ungi ya o wa moi nisi foi ufuanga pale pale ya amai ako ya ka ku ko fa ko dai ai ole bala au ole go ufa karo ilo yonga ni ya ya ko mo ko mai mo mala mati ya siri ile ma fo ngo fa le nga fa so ai vo isi se foi o já se faz o eu aquele tô na ya que lo agora eu só ele tá ngongu mas eu uso ya fakado para uma ngongu lua ya kako kako pa ya ole agaba la kako ya kum pa longo vai ya o se fa so ko pa ai ya fiore la pa longo kum nga ko mana ya paftai after tele maluia foi a malolongo le fiafi ya ai por pese la vai ya wa ya ai su ako ola iva venga yo kakola ya tu kesu io la ngole lo falanga lo fa yeso uma
Ia. Whaafitai. Tātou whaatua. Ia lelei, whaafitai. Manuia lelei a whiawhi. Ia whapea. Soifua. A talofa le sia tātou tō le walunga lenga talofa. Talofa. Ma lole soifua manuia. Ioe. Olo pa angamasan niya. Dosa pilofisa. Aftai. Hotel Santa Wale Okay. O taulana o mai malau niu. Whaafitai. Moni. Una. Lembea o ko fayor na. Na. Ko ya usi. Pero ko ya ma. Yo so mai ke. Yo ko ma do. Yo dua. Kama ngai sa ai. Ko inga sa la valu supa. Ia pa te la ko ina ro ma lava. Isi o ka ko pa. Alo kai ma ko ai na ko ai pa kia. Uso. O fa rau. Mas foi kokoro. Boa, tu já ya toma, vaya que le en algo que se llama algo que ya se está no hoy que se llama algo que vaya ko ser un baile ka ko we bangai ko we ka ko ngai ko ya mas un ka ko ka ko we la ko Aftai. Ya lei. Ya. Ia ele au base le ora ngale ka ko pe do ko. Io. Ero pa pa ma ia ke ngai pa ko. De ro tenga I ba ia Io. Ki fa ngalo. A pesa wa le no fa longo io. Ma na ia mai le tu le ilu no wingo fa vela len kule ia mai ia le. Pero por ahí va a ver aquí quiero poner a esta fiesta. Aftai. Ja, veel. Ja, zeker. Ja, dalvo le sita tu to. Fa talvatu ile sunga ya le tama matua ya veve malanga mali I nai le afioanga o lana malava ya masifolo le tina ya lina male ainga fa talvatu le sunga salvangongo ya masola tu ainga I lalo malava le motele I salafai ya le ngatalna o nisho tatu panga masani le sunga mailolonga ina e vailo paluli ya sunga mo malo I falasiu atalofo ya nonu nai motele salafai Baia ia pena fo ia le tatu no ni upolu o le sunga ngasu na I sansai ia fa solo mai fa talo fa tina ia lita I mea ia me se fo le tina ia fa velum sino fa loa
nai le afio anga o fale ula i le nei vaenga le fiafi ia ma tātou paanga masani ua le mwhai ona utola la winatu o la uto suafa ia uta wha talo whātu ia tūtou le nei fo i vaenga o le fiafi i le tātou proklame o alo whaanga ia ma tātou pese moni manao ai o le uto tala tātou leina lua te sfalu o lua te sfalu lua ia wafo i sau alo whaanga ya wa mai fo i le nei aso ya mai se o tātou fa manatu ai o le maliu ma le tu ma le malo le tātou li fa o la Yesu Kiriso pe ona ia ia le nei aso ta lo fo le toto o ya malo Lina oi le Lina ya ta lo va sa no mai mo le atua i o me petele pia mama le petele ani ea le usimaere le que sea marolo ya ya su misi lu que su después usimaere que no ya sofaio le telefone e a foi e maliro fida ngalo la ngala sampati fa to atala ta to pesena le sfulu al va luanga le po a vai la ise peselo tu e te mana o ta mo show tu a ia ona ta mailea ai ia le leifa of dai yo na to fa manatu la ngole sapat ia te foi ona a fai ise pese te fia le ita to pese maliu ia pese o le tutu ona ta mai le pola se pese ia ita to pese suliveta kurene o pese penia nai wa isi o tanto au foi pese ia pu tanga te pese ia foi la to fatunga fa fianga fa le nganga ia on sa I mai lava le tātou hani ea ma le tātou la upele ea ma la umana mea se ia au lia fo I le aso antai au ia on tātou toi ho toi le tātou pese fa le lalo rangi ia le tātou te iai ai fa talo fatu I tinam tama ma tutua ia meiso I la tu umalava ia o fa pena on fa fong mai le tātou tutua ia meiso le tātou nanga le tu e pio le sufonga Samoa pe ona fo le rea sapati pe o le li ai o le tulanga le nana on toi fa na tulanga le fa fong mai o le tātou tino o le wa mai le fa si langalo ia mai le EPC pour Electric Power Corporation il marsianga fa ditise ua fa le nga ina ia tulanga I o tātou polo inga pe ona ia le fa so ina o le tātou tise o le fa si langa sa tu ina mai I le tai nei ma o ua mate tu fo ila le tātou pulenga ia po le tātou vaenga ia vaenga walo tau no fusi le fia vaenga na ia o na menino e fo le tātou tino fa fo mai ia le vaenga o le afiafi tala pele tātou leina lua te sfalu o mo le lua te sifa lua ta lo fo le tātou toto Tarafa. Ia langi mama malo le sifo maua. Fala ko e se maro ka ko uma lava ngisar ko ku. Pa mangiere di ka ko. Ko e fa man mole ka kiva ro le pese foi dele su vekare. Wai o do fama sinonga. Su liveta I u fama sinonga. Ia pa mole. Ia fa vitai, man wira le fiafi. Ia fa pela ko. Soifua. O le ia tātou ia somalolo, tātou somalolo muli tai au. O le whamanatu tā ua lava mō tātou. Mai se lava le tātou tinu wai le masino. A ngai fwoi wānei tā whaunga mai vanga I nui tua ma nei tā ilenga. E si tali mo mōre tātou walau whau matua ila utala. Tā lofa le tōtou. Ia tautai. Yesu tautai lu wa. Ia le lei whaaftai man wia nei fiafi. Ia soifua. O le tūlanga pe o na ia I le msino e ngai fo I tātou wāna I tā whaunga mai vanga I nui tua. Tā ilenga. I tēli la fo I a ngai me o mtawhanga. O le fautuanga wae o le sa mai tauina pe sa mōri mawina o le fuin wha mau nia marfiso leo leo. La isa wala lavin tu le mai vasun tenei mo le toi wha mai senga I lea fo I a inga o le tua wha fo I sei al maftanga. Al wha lavin le tu le mai nai le nu o ai le mtawhanga le vau I nai lo tu whanga tu lopa I o le tu malo. O le sa wha bena on maliwai I a sitama
i le val fast food te sanga ma lima sulta sanga ina ua malemo o lo fanga sola so ngam tanga luengo leo ai o le tulanga le iol fa manatu mo tantou o lo tatu ya sonei ya tele ai tatu o ita lenga mai sal fa nau una tu la fo iol fa nau man to fo o lu ma fiu anga ia la tum ta fanga tele tatu fa ngai a tonu se ivanga nana o ila to e patino ai nu nei po la tu tonu ina no foi nu nei e makua mangingo malama ia i o la tu lavanga te fale o le winga o la famtalanga le tawai atu e ia iltanga tonu nei e malama le piko e vivili e malama le piko e luloko e malama le piko e makua ave ale au tatou le o atu leanga ia tu ese u manu o tatou tau atu ka ko ke le loa la le tulanga na ngata tatou lo lunga matafanga o tu atu ia le ala lea na on toi fa mana tu ama toi tu ala lo atu ia tu ala lo atu ia si la le ma va ile nei fa nau ia me se ia le tulanga le foino tatou ta vale po tu sa ile ia la pu anta mfainga o ma te pifo ile mana ia na o si tu ala lo lofa ia on no nisio fa la vlave o tu le mai ia wa fia ile soifua ma le ola o tatou fo i malolonga o le seta pe on tatou famana tuai le nei tu sanga lua fe lua sfuma lima fatalvatu le sunga mentela mtavai ta lofa o lofa anga vatu nei New Zealand mo na yo wainga umalava i mulifanua ya polate vao saufua male ainga fa pena yo matu ainga i fangae ma fale tangaloa ya i leisa ma mamea la mangalu male ainga i fangae fa pea vai pua ya loli male ainga manuia tele le nei manuia tele le polkala manuia foi le fiafi Mandela ang le foi le tua ya i faiva matiute ai ta lo to tala ta tu leina lo te sifalu o lua te sifalu lua ya fio te mai la se pese mo mana o ni lo fanga ya fia moli ina yo tatu ainga ile ngato tatu ainga i nei Samoa ya fa pena fo nei tatu ainga lo lalam pa ya tunu o mamau wa ole o lo tu sa tu nei tatu fa se la unga nei ya mai le tatu tua ale tu ap alom fai on lai fa fong mai ai ya ile nganto lunga le tatu wala leo i Samoa nei alom fai fo yo nei fa fong mai ya i lunga le tatu YouTube channel fa pena fo i le tatu Facebook page o le TV9 ya male radio 2AP fa talo fai le sunga ya pe Nancy Tuipea ya ina ile afio anga Samantha tai o pena ona fa fo i mai mo mai le tatu proclame talo fantu ya ile no Samantha mas fo to finna ya peta va ai ya lo mafuta fa fo mai le vai nga le fiafi ya ni sho la to ya o lo te va ya to lo mai mo mai le fo no to lo wantu to suava ya fa talo fantu ya to ma lo la vale fa ma losi ya i fe au manga luenga sa to fe nga ya ile fe ngofie ile fe ngofie wa lo wingo le fa mkala nga ile fe ngofie ka ko ki ho ila la mkanga mai la vaias ya lenga ku amakama ya i nai i fu ina tama i fa fika uli sa fenga yai ya uti lo e tofu am tanga tai mara fa fita uli ele o se me fu le tau afo o le me moni lava na le tupu le olanga mo so fu anga tato ya ile te imitato te fela ne tai o fa fita uli ona nafi o mai le isia so o lo fa pena lava on tu mau pena fa fita uli o le memonia ia fe mai ele mafai oni tatu ave se ila o yu tatu mavufong ai ele filosofia masania e mafai ona ave se pe afai e te tango tu e te tango fo ile le te mafufau ona o e lava le winga la lava mtlanga afai ele mafai ona ile isi tenga te fa pe o te musu e fai atu ya la ma pai ma la fai le mele tu puia cha ai te loe e ile panga no am fai ona ngo fungo fua o ia ma e ma fu fu to a o o fu le te mina na te mana o mia se space a servano e fai ona mo ni langona ma di ma fu fungo fu e ko fu ko ia lu ma fu fa le mele atu nga lu ma fu fa
oi a vai ai ni fa fita o le fo ile a tutupu ia ona o le soifuanga mele o langa lava i o le Samoa le utatu iai mo se fa te inga lava la tau ia fa faingo fie le tele o le maumea le ua fai wa le sina me makua fa le konga el mafu faurisi ke le maumea longa mai le fa poiponga longa mai le saufai longa mai le maliu ona ino folo le ua avea mena ma avenga ma mafai lo mafofau my advice o lau fautuanga mo e ua nei avea na mea e avea ma mea ma mafai le mafofau ke lo meanga pe mi ke mai e te mai ai lo fina ngalo na o le tu lo winga la fam tilang ia e nga i le va i se panga noa ia mfai ona e no fo le yai ma e to mafofau ku akulo le ma lau tu di va i le tu ke lo e ki sa fo mo le poku le nga fo fo inga o fudilo mafofau e te fa longa to fa mel musumusunga vai fa pasil ma liwo le liinga o sikalamu le ute va ayatu na e te polonga le kausu e nga o e fa pas o le mea ia te talo mai ia ona so soania tu le to ke vai la oi e u mane lo talo na mala tu vai le li ia o ia le so son tele na mo oi o le te mo wanti u lu sul fa minute le ute nei le tu live vanu o tu mo na le tu e pi o le a tau fia tu mo te me nei ta to le na telefoni ala se i sai foi o ta te proclame sin ta tu fa fianga fa lenganga ia on to te liu mai le aton ia o lo fe ngai ta tu tunu o ma nisio fa mo mo nga mai so tam futang tau fa mai fo ia nei via fu te tu ia mai se ia o le fo ba ia so ia o ta tu ia fa mo tu ina o le maliu mali tu tu o le ta tu o le fa ola Sino
I
Yesu ya te oi wa madua o ia ona o tatu wa mioleanga wa momomo o ia ona o tatu soltula fono o ile tanga tokale maria ole halo le tua soifua ele ai lava se tasi alofa e tusa malona alofa awa watu ina atu e ia lona ola e suia yana wo hallelujah se oia saubai ilona tau mai ua tafe toto mai ona fofona ua lafoa ilona ola e alofa Yesu ya te
O le tibula wanti le tuaipi le vaenga o le fianfi ua te sefulu mo le 5 minuta to na talea o le itu la iva o fa o pea na i tātou pe sega mvi inga o le tua ya mai so tātou proklame ya pe on yai ya la o lo fanga ya mai se fo yo ni pense moli manao ya pe on yai i le nei fiafi o le aso sa pa i o le li fatalvatu le sunga ya matile matiasi Moria tolo fanga mo te uma i Samoa ya fa pena fo i lo fatele atu mo oe ya a matile no ia fo i ngā luenga lo fenga yai fiu siata fa tau lo fanga mo wa i uma ya tinu mao ma Samoa nei ai o le wa to tala tatu le telefoni lo te sfalu o mo lo te sfalu lua wa fo i sa fa talofa ya o ni lo fanga fia mo ni moli ya me se fo i ni pese mo ni manao ya pe ona yai le nei vaenga le fiafi le tatu tutua mai so le tatu onanga le 2AP o lo fasalo tu sao ai foi i lunga o le tatu Facebook le Radio 2AP and TV9 mai so lunga le tatu YouTube channel ya lo mfai ona mai mo mai ai il nei polo kalame yo nei foi le tatu fat singa i lunga pe au manga lunga lo lea ile nei fiafi o le isi vaenga tau e fa manatu o fa pena foi ona tatu ia nei vaenga le fiafi o le whaamai leo le fiva o pona iwi po le tenki fiva e ma le ale o na fianga pe fo i o na whaamauni ai le maliwa i o se tasi e lea whaamai i le onga sa o iai a o le whaamai le nei e whea vea i le niseti o le namu siama ma o le fautuanga malosi o lo tuina mai e le tanga luengo le soifua maloloina o le whaamamale o vaenga to ai le suavai ma whanau pe tautu fuai ia le namu o kako i lo mfui lava masi le fia ia le las kamilonga o la foi o le mengi o le ngamu ma le me mafua mai ai o le mo le tuna foi le vai a mawala kunga le vai ngai ko e ukafa ia o keloa ia o le afa penga foi la o nga fiai ia ma tautu fuai le namu ia le kelinga ai ngai ko kele ya ma fia iloa il fa mai o le fiva opona ivi au talatu tatuleina lua te sfalu o ma le lua te sifalu o lua talofa le tatu walau soifua mongu ia vai ia langi mama i le nei vanga fiafi ia ma lola ngā lulue lau fionga ma lola kawakai ngi sa paki ia whafkai le ri mo ngi whaorkanga mai moni lava kako maua ngi sa paki e kako komanga kupea kilo yu yaka e de fai mo fiel si ramane vai ne fasa ko lo ingo ka ko di faola ne ka ko manga ku pea ka ko manga ku le lo fai de ma vai ka ko mo kai si de rangi so i fu mo le ola ya mo dia ko fa ka lo fai ka ko pa nga u ma la valo alo lo fa mai sa mo ya ko mo mau ya fa pe foi nga yo ainga ya ran foi mo o lua malfangau fia tau mala mepa malfangau menga malfangau ai auskaria ya ngale dei fa ko valvalai ya kama fangau si o vai roi polorio fa fonga mai lungo ngi ala le ya lo fa ku mo ko e de ngalo ko kalo kam fangau sa molo ngo pia yo ngo sai nga manguia ya ngale dei fa ko valvalai ya lo fa ku kuira nga ka ko pa nga lo fa fonga mai ai ka ko ainga ya lo foi ngai to ke lau nga was going o safiti ya malu mo ya pe nga voi niki ngai mo ya lo fa ku ngai va ngale fiafi ya ka ko panga lo fa ku dika malole hola mo ia wan ngai ko ku e mo ia le fiafi ya ke orki nga mo ko por kalam ya lo foi ngai ka ko panga uma ya ngongo ngai ya skamo mo malo msion kausi ya ngale dei ia fa penga ia panga umoro farongo mai ori inga ro fa kumo ko nge fiafi ro fa foi silo ko oi fa vela so fa lo ro fa ko nge fiafi e de ya o ngai ke no le mani ya ro fa kumo ya ro ho ya si kengo kofi pepe e ro fa foi shikalinga ya mo si ngai fa fonga mai lo fa como wi moi angan le ri fola mai siaso ak fero ai avivia le ri mo nga le
ia lo fo se ma ko mo ku ya su ia va pe vo ia skamo korima ia va pe vo ia kama ro ia se o pere la vai ngai vai roa e fa longo aka ia e o aku irunga lo fa mo ko lo fa ku pula ia lo fa ku ku nga vai aso moria foi le fa longo se ka ko ia me se voi pa anga nei ku ko mo ia lo fa voi la o fionga vai aftai e ora for kai mi ora ku ngo fo ia ainga ia lo fa ku se o songa le o vasa e ngo sang su ngai vai lo fraka lo fa mo le uso e lo mongia se ka ko mo mongia for ka ko mo por mai ia lo fa mo le uso ia e fa penga nga le ri le fo ia ku ia inga ia ngai sa ole o ko pi o se me va ai fa mo ele to era mai la o par sa mi lo mkua io kamai na ia ka si al pa nga kasi mo si le mo lo koloko io el man le ho na mo ka si pa nga kasi le ia se me ki ngai lo kama fu fa di se me ma sangi upu ma sankala io sa ole ki kongi vo ya fa fora ko pa o ma sangi vo kongi ko me ko e sa ole le ia o ma sangi le me o le kongi ka sa ia ka fa ku i lu mo le o por ki ko fale io o ka sa vari mai va fo io la kongi la va fo la lo ku uma me ia ia alo ko mo e si uso vai aftai wa ngai fo wa ku le sia o ngai fo o le telenga sa leula o yo sa leula ia le ia anga le ri vai nge fiafi ka ko fero i pe ai vai singa pesenga le e fa ka sanga le si asidi ia ia le se pesia e vangera o fiona ia mo nge fiafi uso ia va tele mai mo ia foi malo rongo le fiafi ia mo nge foi malo rongo ngi po soi fu te belo wanti o leua to fitu minuto to na ta leo le tula hiva ile nei vaenga o tatu fa salonga le tu pi ta lo fa tatu to alo fa vai ia langi mama malo le se fu moa ia pa penga po nge ia fia ia leua e ta inga mai ai lo fu ia o so makol ia afkai di ia vai moni ia na ngai o linga ia di ngai ai foi le ko io ia vai le si o mi sa au le io ya kai ai le ko mai a fusa nginga lo ko mi si o kalisi moni ya mi si fo kalisi ia sanga karkaya ia pai mi ngaman manguia ngia e ui nga lulu ma fui nga lela ia kai le si me fa polingai no le la ka ko le ko moni ya pakara fa mo ya ke o malo ki uke aftai o se kai mi ku ole le fo fa sta la nga ya ku no fo lo fa ia ya wa ku sa ne se me man go fo nga ile mo fo lo mo no fo la ta fo mami ya le ya lo va nga me que no plan que soy ya o se me nga sa orkala i ni se kala va ya ka fo mo fo la mo fo ma ya mami ya tengo po mai foi hani vai que le ka unha le o ka o si na moni lava si o vai ngoi fai pula ya lo fa ni po ya ana foi mo ka ko pa uma mo le akule kai mai mo le lo fa nga foi ni po mo ya fa pena ko ya lo fa ngie le li fa nga malo lo ngi po sa mo li nga malolonga wa foi ka ko dia ka mo mo ya ka ro foi le ka ku pa ka uma o i lava se pa nga o lai fa fo mai fa ka lo fa ku mo oi o le ka u ko su fa risco ko ke ali va io ni no vinga fa mala u ku e mo ki ngo ai un mal po ni u fa mala wa u fa mala ya la ku le o ke ya a fia pe mo ma ko foi lo ku pa ye mo lo ku ma
e makaro pari se o kinga ngai papa pule na ne nga ya komai ya mole uso ya ava kolose ele nga kaide ya o fanga u folo ya pa mo mela ko ya ene nga kara idea ya le afio nga ko ya le afio nga silpau mo le nga ya fo muinga ya ka i fe kala nga ya mo sisi ya sur ko mai ka ya ka ko fa pele po ya ene nga kaile sa ko kalo fa ku mo ko fa ia se o ka ko afio nga ya Pagaro pa po ise o lai fa funga mai ku mau. Ya ise se o lai ma fo ka ora fo maskupe ma va ai se la fo me la solu. Ali va. Le loka fa ku ka au. Ni loka. Ni le la fo me la solu e pula le va ai te. La na so la nga i kala lang sere. Ai va vela fo mai tai au e mau ili numero tupe. Oh, ya nga. Ole le solu e ya lu sa ai o fo tupe ya. Ni weti fa kingare wala nga kufuli ni mungale o kala moela waka. Nga ko fa loko la ko ya fa bria ko fa ke wai kama jos. Ya kala ye ka ko kadi ai. Ya fa malo ya ke ko ngai ha mo nga ku ngo wala vale. Se le ni fo wori iwa ai wa ke lo se le ni le fo mai ko se kwa ku. Iyo. Ya fa kai fo mole. Ko mai la ko ya ape on fa ko puinga per selengi kongo se ko ko mamang wi se ko ko ya karo fo le pania mare mo fa miniska ya por ka penge ka ko ya va be fo panen i ni po fa nga malolo ya lo fa ni ele ya ole karo fo le va tar nga yorke purera usungo se pesher ko ku tu. Wala nga leo ko so fo mai ledi. Ya. Ta ko ke. E vai pe ni po. Ya ko foi molo. Uso a pasar la foi polo so ka ora asa ngi mai. Ka wa vele. E ya udier ka ya. Ni ngarben. Ya, no fo ngi vele li lo afio mai se daura. Ya, du modala. Yo ngai lo ke de me kup. Ya, no fo ngi vele. La de inga mai kulanga kele el meo lo kupuri fo iba ka ulo langa ya afka jara ulo malongo alo fkele morkiuki ya soy fo ia pe a kuon fo pasar la tai ya va tai manu ia fo ia malo longo le fiafi ya lo fetele atu ya va venga fo ia soy fo ia tolo bati le tupi le wata le iva au fa bena fo yo tatu ia pe tatu fa saunga le fiafi ya ma tatu programe o lo fanga mai so pese moli mana o talo fa to e fa mole apo ai ko nga ma vai ma oi oro le so le ko ma le fo ko maku ya ma kamera ko ma maliria ya ko mai ruwa ele fo mai a lurua o ia nga ko la nga e lua nga mabaya iyo ko la inga sa ngungu ia la inga sa ngungu iya ma ko palauli ape pakele kulava nga yo ka uso nga wa mabaya ya se yo fa ngolongo kupea po oi nga fe ka mo fa ya ku nga ikinga ma ku ma ko inga ma ku o ka ko wala leo ya ka po ya ku ya se yo se kai me e kura ia ima pa ma vai ai ko wa ku le soaka ya o ka ko fa yu pu foi le ale la ko lo ngaku vai aftai ta tele ia le fa aftai a ko fino ibea ya se fo Lourdes falu lua tatou a numero tatou telefoni ia wa fo ina pese moni manao ia mai se ia o tatou alo fanga de fiafi le waka le iva ya la tatou sin tatou pese le on tatou taliu mai le ya na e fo le sin tatou fasile fa o tatou i tula muli ia o tatou proclame ia o lo fanga ia mai se tatou pese moni manao pe on na fa fo mai ia lo tatou tino ile nei fo ibaenga ole a fiafi ia ile tatu tutua fa wau pe ona yai ia le nanga mal tutua ia le falbalesi fa salau al tuipi ia tu sa tu fa salaunga mai ile
tātou poto tua na whaasalalonga. Ia mai nei I le peninsula I Mulino. O le pesere nei o le tātou malolo ai. O le pesere mai le kalesia whaapatonga Kirisiano sa moa I la Whionga Sili. Nā whaapatoa mo le sunga mai lolonga. Ia mai se ia o le ainga mafuta mai nai vai lo palauli. Ma le pesere o whaingoina whe mai fo I le ui. Toi te liu mai ia o na wha wau leo o tātou programe le whiawhi. So
O nei whawhiawhianga o nei e whiawhi mai le nisi o vai pense ko le isio malua me so lau te lavou e whakasa po le mauta mang le whakasa sili i le motu tele i se la whai. Ina ua tūlai mai le teimu le wanti a le tuepi o le ua luas futasi minute o te anei le tūlai iwa. Manatu rana ua whātau te tōwhanga le tātua tino. Ia mai se fo ia o fasaunga o le nei a fiafi o le fiafi le nei o le aso sa pa i o le tua ia la sa panti u tatu fa mana tu ai tu tu mo ma lo le tatu li faola mai i le tunga mau fe menga fa ko i lalo i li faola ia le oti mo le tunga mau ina o tu mo ma lo fe me ko ke de o le karkong te le o le ton ia ino vita ia i ma tanga te le ala te ua fa tu ai ia Maria ma le makatala ia FMI le te tonu la tala le no fai ma ia fai ai tatou fitaui oi i le isi vaenga o le ina i kalileia i langa ia tūra nai ia e pe ona ia i le toi tuai o le tatou li faola ia ai whamalo le ngā lulue puno wa i lu tatou tunu i whaiva matiute ia tau wha mai a fo i o le aso ia maisa la sapati pa i o le tua e talitonua ia sa maua se tulanga fo i lelo se fasilinga malo si fale nganga alua koe male fa malo si kingo fa le tino awa manatua o leso ke le mau fa malo si fale nganga alua kulo lea o umane le fa malo si fale nganga le fa fale sai na e mai moa moli mau i launga pese pesenga na launga ina ia e lau telavou alua kulo le fale ala le mau fa malostino fa netino tau mafutanga malosia ko korkingo ya mai la ia nei sa ya mai se yo tulanga fo ia le fa manatuina ole aso sa panti male tu o le tatu li faola ole na un tatu tala no ai le ana po le sa ufa ia tu ai ole le sole lumana nei la so ole tu le na e tole faiva le la o mai leisi pa tole tatu por galame e folding mai o le ana luana faiale loto le ana faiale loto si lo matua ke lo le mena ku o mangi nga kuli ele lo matua le faiava walu faiale loto lo matua le se sinto te le loto le la fo il fa tonu nga lo matua le mela lenko manga kua mai o le ingi pasi le so o le lana lua tunei si faiava ia i le fale o le sia a inga tono la tonu ia i mani tofo i la tonu nua e faiava ai pe teno futane ia i lua uma oe le langa alungo fuai uma le rea soringi ia vili mai lo mali tamalo i lona tolua me le tala lona tolua sau e fai sau e tala noi o lo tina e malama malo kinga e peke sau wa fo te alo naita le la wa sau o le saunga la le na toi fo mai le tamalo ya o le ala sau tala le o le afai o le tina la sau tala le la afai o e fo ila le fai ava o le ala se ma fo le fai ava le la ia i wale afai toi ma wala no ia fa aftai a afai sau ele ma wala no ia o le ala se isi mea le o le avai vili mai le o tala tu tatu leina lua te sfalu lua si tatu tuli mata ngau pea ia le fai avangi ma le tina o lona tolua o lengo fai a kuanga po a ele faiva na alu le lama si toi ina stama loa le sfulu lua le vai luanga na po ia e te ila ua tā leono a ele faiva o makua vai le anga fai a de monu o le lama monu a ke walang o ile yala a tau fangu o le lo matua o ta tira tau hia te ale valu ale moe le faiava tuli loa le alanga kuli o le ia se isi a mea koe fai ke koe mfai koe fai faiava te fo iai te lo mele ntupu wa aluna ne ia so leini pas leini va ia nofo le fale le si ainga o le no le ala nto sa ili mai sa vanoa le ala o sau o le ala se so i loia o la se tala le no matu
fa makakalia a fai o le tina o le to lua o le fai ava e te talia ba le MCC option le o le se va le se pas paula le mele o fai nei le tamalo a fai ai le talia langa lo fa lu le ko moilo le fale le ai usulo kai a wa shuai pasi kai a mo le va ya tala leina do te falu o lua te si falu lua ta tu tala noa si o mai la sa kala la se kulanga yai ia e tau fai tangi ta tu leina talo for toto talo fa malo oi ja Ava tero o mga o mai ro kamado. O ka tanga wa kala nga mga o mo ko la kamado. Ya. Ola wa so ngi ka fisi. Apa wa ku kamado. Ya. Apa ele o fisi lo mo ko ala o fisi ko lo o kamado. Ola. Ola kari. Ya. Takkan harus kamado. Iya. Dia walenga kele mga kupo yang mapongo kan mai ele kasi sekenya ele kasi kavalo ya wa pongo kudi nga esa to longa fa cha wa fa ku ai na ka uri ole vai fa ele ese ne boni iyo ola so ya wa pia o mariere lo po ai sa o no mo ole le iya era ko sa ko si kamiki male mala kama oi Sani e koe moe kai na mora ukama. Koe moe ai o lo tena kama. Uanga oi. Kusala o le watalia a wo yai matutuunga. Ai ai matutuunga. Lama koe ki yawa ai na pa lele ata la hui sa iti bau. Tau lo fa iro sa pusa. Pe vai pe a. Boni. Ya, ai la wa unga so tonga turka ko makau. Mana ya tele a fai wai o ko nga meanga a mo lo le mano fanua e ila ma manai tutu unga nai te ona e muli ta ia ya inga ma ya ka vitai mana ya va so mo wi ari ya fiafi ya sai foa ya ba fau kwa le ala talia fe mai tala lo mento le lei la talia o no lo vai mata lo fanau ma mata lo dama a ke lo mele la fe pia oi sangi e ko mo e ko ne kanga mo ka violai ya si ta tu matai pe ta lo for toto a fai o te o wala a wa ko lu o sfaiava aba ia sa Kau le foi wo sulo ngolo makua. Iya. Mo ma foi ngala ngo ia. Io ko mangi ile ma ko kinga. Ya le nga ka foi le ole ma ko kama. Ya le ala wa. Pa mel kala alo kinga. O fiala o ye il kam lo ko lu. Mo nga ka yo le falo siongi. E sa lo la yo siongi. Ai lo la ko fa pusang nei ko ku iya ya umalo o le luk pel ko nga melo markala ko inga ya awanga ye si service me fi kan ngo ko ma o markinga ai ya afkar ngo lo la yo ko inga ko lo nga finge iya la yo siongi o le kala le lo makuang fa ya ki oi fa nga ye lo ma fo fa le foi wo umonga kala ngor kinga le foi la ngonga lo makua songa vai nga nga yang e me ngeo o kinga e oke a ai alofa pe a le pa sa mo foi e ke le ai pe senga e makua o fai me sa kala sion iya karango melosiong ya afka ya kulava ya ki or kama ya fo e se kemi
mai la io se fa kuanga kinga ya fo iso vai nga maso fale kongu o kwa yo wa mo le mau kongu fo le fo o ngei le akari ai fa kai le ka ko wa ni mangu ya mai ko ku ka ko li ia ko ku mang malo Yesu Kristo manga lo ya ngei le akari ya ki o lu ma ku mana ya ko sa ya ngolo walo famongi isi au fa ngau ma si ko lu ya pamangu ya le ku ya ki o lu ma ku kari lor kinga mai wal le di siong ya nga bukar ngo aku ko inga lain le foi ya sekara lo ko lu ala so ma fo nga siong iya kari melo mo siong ala ma fo le ai te foi me ai fai ka ko ai ya nga kasauka ki fa fo le fai wala nga lo ka le lava ya ke le fa pe nga walu o fa ari la ngo ku ngo mo walu o fefe la ngo o ke ma ke o ke fo ngo mo ku ala ka i yo ya o ka se ya uliangi o ke la ngo nga ke ro fa ya ke o ki nga wa o le ko ku ma Yesu ya siong de un fa fo nga ku ko inga ya me se o uso ye ku nga ngero ko lu wa uma foi so wika ya foi sa upu mo sa ukala ngo o ke ko ya ke o sia ukam ya ang le ko mo fa ma ngalong se foi le lo makuo se upu foi wa ya ke o siong ya ai fo loe malo rom fa maru le so sa ko ku mang malo Yesu ke ko nga ma o siong e sia ukama wa ile swinga le lo makua ya ka ku nga ma o siong wa ile va pinga ki dai ko kongor kapa po ya usuka ya o mal va pinga ya fa wa le la va ma di fori ke mo el fare le kongule fa fe ngoi ka ko mang ye pio chupo alenga manga ia mai ale ia le tala i lumala matanga e fa long kusiong o ile ai ia nga makaukia ia wa mai vetai malai malol faso ia lelei ia muria ne fiafi talo falta tu to lunga leina malo va ia malo mai mai voi ka ko sit ya ka mai yang po ia va pen fa ku ya ro mo fa lo fa ve ya wale ro se va ya ko se au mo ro le e si o ko ro va me sa o ve ora ngo lo mo ku le ya o ka fa fiu le kiki angai o ka ko yo mo me fa nga wa ka kai moni e la ngonga fo le vai e le fa pe o mi fa ya va ngi afikava moni ya wa nge a ka kiri ya ruwa ya ko al le spo ya o ka vi me le yo la wa se va o wa lu fu ji ko si ko i ka ma ku ana ya ai si ala ko la ale ai o ko ya ru ko sa wa fu ala vi nga yo ko sa ru so le wa ka si das lo le sini o yere ai yere ma i ho dal fa ya va e ko si ai ngo fa ya va ya o ka ri foro fai nga me ya a faira o lenga sa ngonga su sa ma ura peore me fa sanga mo el kaingam ya o ko karia fia ya ole me askaya me siriwo wa ka koe wa ka koe yo ka mo le usoro koru Akira lawe wa kire langa ikaro makua e fa peore ai no fu lo moku o ka
fu ile pia alfa vale wo ya lo la ingi alfa ya vale wo ingi ingi ile me pe ya ke yo wo le ulang kamare ngango ya ra wangi mo ma savai kamaro amare usolo ko ya alfa soanga ni fia Avtai monta. Avtai tele mai, ya ma lola fo. Ya zoi fo. Va. Ya, o suanga le vatele, suanga le vatele I tato fesili fo ile. Ya e mo fo ile ata. Wa mele tupu. Mele tupu tono tato loto fanle. O ainga imene yo vesh. Male tulanga foi le o le pei a tatu titilo mo tatu matau I tala le tau fa matala. E pei tau fela ta ia le manatu foi le a ina matua o mengi o rungali nela mana I tele tatu tele roanga ka ku fa so. E mai le e tatu te sua foi ma ia ai roye foi I ton. Ia sinava nga tau fa manatu foi mo tatu uma. O leu tō tala tātou leina, wau leu tō 2 minute tōn tā leo se folu, I le teimina le tuepe, mai le tātou unanga, nei I Monino, le Peninsula, pei ona I le leivaengo le fiafi. Ao nei whamanatu a tā ua mō tātou o le whamai al neo tenki whiwa, le au ke pesa. Kwaftai le IPC, le ua tō maua tala ua tō whaola, le leia tātou e tise, wau le isi la vaenga li. Ya tele inga kele le ngamu kongo fale ya ma aina I fanau ya pole u ina fo e o fanau le nam ya wa pelo le moli wa pelo le moshanga ka malingi u insheki le ngamu go sanga nga pelo moli ki fala como ka kilo le yala ya ngamu fufinge mangamu kamalo mangamu kama ikai mangamu kama ngamu kamalo ki fala pelo malu ngamu fufinge la ki fala o kamala I fo ia kama ngamu kenge ngamu kama ki fala Oi e fata telefonga ta hotel ona I famana tu ia mo tatu uma mai sol tatu tinu e la to fo le umalanga mai ma tunu mai fo I tono Samoa ya ele le ona faunga ia ba ngo puipuinga masani o le soifua maloloina before na I tatu puipuinga ia e tau e tatu fasilanga mai le matanga luenga o le soifua maloloina me fango fo ia rebalance spray fo ia kam fo ia ke mo I faloloa lanu moana le malanga mai fana le tino fe me awingi pipi singa mu le kingo e tau fo ile faitau manino vaenga ia langa o le wingo la utal langa ia fangu ia malolosi le nga motino na tatu fana o me sona I pepe ya I ke fo o ngala kwa faka o mai ia fanga ile tino ia wole afia la le tino le pepe le namu ia afia lo le malosi o na fang ia tau tele na vaenga na tau na fa manatu ya matato fa sola namu po tuni namu so ni fo ile tulanga o lo yai le nei fa mai o le tenki fiva po le fa mai o po naivi fiva o po naivi le fa penao na mai ai fa sisilanga mai le tato mtanga luenga o le soifua maloloina ya o le ukau wasai mai tato tanoanga le fiafi tato vala ya no fa pe foi le ai mo mia na musika la nga ya tu sin tatu fa fianga ya pese fa lenganga mai le kalesia metutisi fa le apuna pese u fa ngoina leli ie pou mai lau feau Mai lo ia le tapu
Oh
le vingo le tua mai le kalesia me tisi whangasa ina ua tule marite mo le wanti ua toe tolu minute o te toi on tā lea o le tula se fulu i le foi vaenga on le fiafi o le sapati pa i o le lii pe ona iai tātou pulukalame ia meisi o nei musika sa whapena o na taitolu ina malau mafuta whaafonga i nunga o la wala leo le si ufonga o Samoa le tuepi. Ia, au te lofo o le ua, taulunga tua i, ma le tātou purgalame o le fiafi, ia pe o na i foi, ia tātou whaasalaunga, ia mai lava i le tu lai valu, te ia o mai le tā o le sefulu, o le utau lua minuto on tā le sefulu. Taulunga tua i le tātou purgalame o a tātou alo whaanga, ia maise o tātou pese moni nao. Te iatu i la tau na maua le avanoa, e so tai mai ma tala no mai, ia mai se fo i o lo faanga, ia malipese sa utau mōli manao mai ai. Ai ua tau lunga tuai le tātou porokalame le ia fiafi, ia anga leile atua i o tau whaiva matiute, ia mai se o porokalame whanga solo i le amatanga o le vaha yaso. To e whiroa i se isi tātou porokalame whabena i steimu luma, mōli te mine o te whaatou whaatu, i o tau paia mo lo tau malu, Wia tele malolonga o le fiafi soifua.